Хәерле сәгатьтә хөрмәтле телевизор караучы дусларыбыз, һаумыгыз, хөрмәтле уенчылар. Алтын тирмә тапшыруын башлайбыз. Мин Вадим Лаврентьев һеҙҙе ошо студияла күреүемә ихлас шатмын. Милләт рухын һаҡлау ул ҡатын-ҡыҙ иңендә. Ҡатын-ҡыҙҙарыбыҙ беҙҙең милләтебеҙҙең йөҙө. Бөгөн студиябыҙға уйынға Башҡортостандың милләт әсәһе тигән маҡтаулы исемгә лайыҡ булған һәм ошо проектты ойоштырған гүзәл ханымдарҙы саҡырҙык. Әйҙәгеҙ улар менән танышып үтәйек. Минән уң яҡта Әбйәлилдән килгән гүзәл ханымдар. Һаумыһығыҙ. Ул яҡта Ишембай һылыуҙары. Һаумыһығыҙ. Алтын тирмәнең йолаһы буйынса һәр береһе үҙе менән яҡынданыраҡ таныштырып китә. Әйҙәгеҙ, Әбйәлилдәр, һеҙҙән башлайыҡ. Рәхим итегеҙ. Мин Ғалимова Идия Мидхәт ҡыҙы, Әбйәлил районы Рәхмәт ауылынан, Күбәләк Тиләү ырыуынан, ағасым ҡарағас, ҡошом ҡарағыш, тамғам ҡараяҡ. Афарин, рәхмәт. Мин Камалова Шәүрә Шәһит ҡыҙы, үҙем Ҡыпсаҡ ырыуынанмын, ә бөгөнгө көндә инде 40 йылға яҡын Тамян ырыуында йәшәп ятам. Рәхмәт. Мин Махьянова Зөлфирә Ишбулды ҡыҙы, Исҡаҡ ауылында тормош көтәм. Тамян ырыуынан ағасым тирәк, ҡошом ҡарға, ырғаҡ тамғам. Афарин, бик мәслихәт. Мин Әбйәлил районы Ташҡыбат ауылынан Баязитова Хафиза Зәки ҡыҙы булам. Тамян ырыуынан ағасым тирәк, ҡошом ҡарға, тамғам ырғаҡ. Рәхмәт. Бик шатпын һеҙ менән танышыуыбыҙға. Ишембайҙар, әйҙәгеҙ, һеҙгә күсәйек. Ишембай ҡалаһынан Шаһиева Гүзәл Ғайса ҡыҙы. Мин беҙ бергә ҡатын-ҡыҙҙар йәмғиәтенең етәксеһе һәм ҡатын-ҡыҙ милләт әсәһе конкурсының ойоштороусыһы булам. Рәхмәт. Бик шатбыҙ танышыуыбыҙға. Мин Султанова Мәрйәм Ғәзиз Рахман ҡыҙы, Ишембай районы Маҡар ауылынан, Ишембай районының Ағинәйҙәр ойошмаһының рәйесемен. Бик мәслихәт, шатбыҙ танышыуыбыҙға. Мин Әйүпова Нәсимә Ғайса ҡыҙы, Ишембай районы Өтҡол ауылынан, милләт әсәһе. Рәхмәт. Мин Насырова Фәүзиә Нурый ҡыҙы, Сәрбаш районында, Сәрбаш ауылында туып үскәнмен. Әммә ләкин 40 йыл элек егәрле, 70 төрлө һөнәр иясе булған, бик матур егеткә кейәүгә сығып, Ишембай районы Исмаҡай ауылында 40 йыл донъя көтәбез. Бик мәслихәт. Шулай итеп, хөрмәтле уйынсылар, бер-беребеҙ менән таныштык. Беҙгә уйынды башларға ваҡыт. Беренсе тур кем сосораҡ тип атала. Һеҙҙең алдығыҙҙа төймәләр. Мына мин һеҙгә һорау биргәндә, кем беренсе булып шул төймәгә баҫа, һеҙҙә ут янасаҡ, шул яуап ҡайтарала инде. Ә дөрөҫ яуап өсөн бында мына ошо матур янсыҡта ятҡан тәңкәләр буласаҡ. Шулай итеп, уйындың шарттары аңлашылғандыр. Башлайыҡ. Беренсе һорау. Борон ҡайһы байрамға ҡатын-ҡыҙ һәм 12 йәше тулмаған малайҙар ғына йөрөгән? Ишембайҙар беренсе булды. Ниндәй байрам ул? Яңылышмаһам, ҡарға бутҡаһы. Афарин, дөрөҫ, ҡарға бутҡаһы байрамы. 58 ырыу, ара һәм нәҫел тамғаһы яҙылған Килен ташы ҡайһы районда? Яңылышмаһаҡ, Әлшәй. Әлбиттә, дөрөҫ, Әлшәйҙең Ташлауылының Олотау итәгендә был таш. Лариса Абдуллина шағирәбеҙҙең шиғыры ла бар. Халыҡта тауҙан ҙур таш тәгәрәп төшөп, бейә һауған киленде баҫҡан тигән легенда ла йәшәй бында. Бына шуға ла уны Килен ташы тип атағандар. Ишембайҙар Ғәмәрәй, өсөнсө һорауға күсәбеҙ. Шаян башҡорт халыҡ йырында еңгәһе ҡыҙҙы яусыларға килгән 6 егеттең кемеһен һайларға кәңәш итә? Әбйәлдәр шәберәк булды. Бәләкәйен, иң бәләкәйен һайларға тәҡдим итә. Дөрөҫ, афарин, шулай. Берәүһен дә оҡшатмаһаң, һайла шул бәләкәйен, үҙең ҡарап үҫтерерһең, туп кеүек кейәүкәйең тигән. Афарин. Бына һеҙгә бер мәрәй. Дауам итәбеҙ. Йәш башҡорт ҡыҙҙары башына нимә кейгән? Башҡорт ҡыҙҙары Әбйәлдәр етеҙерәк булып өлгөрҙө. Сосораҡ нимә кейгәндәр? Сәсмәү. Дөрөҫ, сәсмәү. Унан таҡыя ир ҡатыны булғас ҡашмау, ҡушъяулыҡ, әбей булғас таҫтар кейгәндәр. Афарин. Алҡышлайбыҙ беребеҙҙе. Сәсмәү. Бына шундай нәмә сәсмәү тип атала. Мәкелә Мәскәүләнгән инә суртанға ата суртанды йәлеп итеп,
Мәскәүләү юлы менән балык тоту ысулы нисек атала? Шыбаға. Мына шытыр шыбаға. Әйе. Һеҙ әйттегеҙме? Әйе, шыға ятыу, шыбаға дигәндә. Яра, икегеҙ дә әйтеп икегеҙгә лә бирәйек. Беҙҙең ауылда. Беҙҙең яҡта эшләнгән әбиәлилдеке шу. Улай булғас, һеҙгә лә мәрәй, ишен байҙар була. Мәҡәлдә әйтеп бөтөрөгөҙ. Экранда күрәбеҙ, ир бала ата-әсәгә таяу, ә ҡыҙ бала, әбиәлилдәр, ҡыҙ бала, Өйгә биҙәк. Өйҙөң йәме, өйҙөң йәме. өйҙөң йәме. Бында теүәл яуап, өйгә яҡҡан буяу. Яҡын буяу. Биҙәк, әйе. Ярай. Берешәр, ишембайҙарға ла, әбиәлилдәргә лә. Булһын шулай. Сираттағы һорау, ҡыҙ кеше иләк аша ҡараһа, иҙән һепергәндә сүп ҡалдырһа, нимәгә юрағанда? Шадра була, ире шадра була, шадра. Әйе, кемһе шадра була? Иҙре дөрөҫ, кейәүе шадра була. Афарин. Һаман да шундай юрау бардыр инде. Әйҙәгеҙ ишембайҙар ҡалышмайбыҙ. Ҡыҙҙы ҡайҙа ултыртып алып барған арбаны арсы тигәндәр. Арбаны арсы тигән. Кейәүгеме? Я ҡырандасҡа ултыртып алып барғандар. Ҡайҙа алып барғандар? Ҡәйнә йортонамы? Әйе. Икегеҙ дә дөрөҫ әйттегеҙ, ысынлап та кейәү йортона алып барғандар. Афарин. 2 йәштән 3 йәшкә тиклемге бейә. 3 йәшкә тиклемге бейә. Һәм һеҙҙең вариант? Ҡонан була. Ҡонан. Дөрөҫ. Ҡонажын йәки ҡонан. Айғыр малы ҡонан була инде. Бейәһенә ҡонажан. Афарин. Әйе. Гөлсирә Ғиззәтуллинаның Һәҙиә Дәүләтшинаға арналған әҫәре нисек атала? Әйҙәгеҙ, һеҙ әйтегеҙ. Һәҙиә тип атала. Дөрөҫ, һәҙиә, йәғни ул ғәрәп телендә шулай, төрки телендә бүләк дигәнде аңлата. Афарин. Ҡайһы билдәле рәссамдың картинаһы, мына фотола күрәһегеҙ? Ҡайһы рәссамдың картинаһы икән? Лотфуллин. Баҫабыҙ ҙа әйтәбеҙ. Лотфуллин. Лотфуллин, дөрөҫ түгел. Һеҙҙеке? Рафаэль Кадыров. Юҡ, Рафаэль Ҡадыров та түгел. Самауыр артында картинаһы. Авторы Рәшит Нурмөхәмәтов. Белдек? Мәрәй алмаһаҡ та белдек шулай бит. Афарин, әйҙәгеҙ, алҡышлайыҡ. Төньяҡ көнбайыш диалектында һөйләшкән берәй кеше. Экранда мына. Әпейең ымыжлы булған тиһә, ниндәй мәғәнәне аңларға? Икмәгегеҙ уңған икән. Бысый булған. Бысы, яғни? Бешеп битмәгән сей. Аһа, сей сөсө булған. Сөсө. Әлбәттә шулай. Әсе итмәгенең сөсө булған тип аңларға кәрәк. Афарин. Ике дуҫ, яғни иптәштең ҡатындары бер-береһенә кем була? Әшнә. Юҡ. Ике дуҫ, иптәштең ҡатындары бер-береһенә кем була? Әхирәттәр, но әммә башҡортса уның атамаһы бар. Яуабы? Серҙәштәр. Һыйлым тигәндәр. Һыйлым була, бына белеп ҡуйыҡ, шулай бит. Сәңкәләр ятып ҡала. Афарин. Телевизор ҡараусылар да белде хәҙер. Дуҫтарҙың ҡатындары бер-береһенә һыйлым була икән. Мәскәүҙә йәшәгән Шәүрә Дәүләтшина, кем ул? Музыкант, художник, Кем булып эшләй? Кем булып эшләгән? Гөбәй Дәүләтшинаның туғаны? Кем булып эшләй икән? Бейеүсе түгел. Хореограф. Журналист. Түгел. Һәм ул Ислам дине. икона төшөрөүсе рәссам икән. Иконалар төшөргән. Икона төшөрөүсе. Һеҙгә мәрәйҙәр өҫтәйем, сөнки һеҙ дөрөҫ әйттегеҙ, ысынлап та Дәүләтшиндарҙың туғаны һеҙгә лә һәм һеҙгә лә. Афарин. Һәм был турҙағы аҙаҡҡы һорау: ҡайһы 3 йыллык гөл 4 сәғәттә 20 кубометр өй һауаһын таҙартыу мөмкинлегенә эйә? Шәп гөл ул. Ишембайҙар етедерәк булды, сысыраҡ булды. Ҡайһы 3 йыллык гөл 4 сәғәттә 20 кубометр өй һауаһын таҙарта тиде. Юҡ. Ярангүлдүн. Азалия. Азалим. Юҡ, бында уның латинса атамаһын әйтергә кәрәк. Алай түгел. Яуап: хлорофитум. Хлорофитум, беләгеҙме ул гөлдө? Булар фитом. Шулай итеп, беҙҙең беренсе тур аҙағына яҡынлашты. Әбйәлдән килгән гүзәл ханымдар, хөрмәтле милләт әсәһе конкурсында ҡатнашҡан беҙҙең замандаштарыбыҙ менән аралашайыҡ. Мин 2003 йылдан алып, ҡулыма юғары белем алғас та,
үҙемдең эшемде башланым мәдәниәт менән. Югары белемле укытучы булһам да, мәдәниәт ни өчен дигәндә, минең гаиләм дә, элегелектән үҙебезнең тугандарыбыз араһында без мәдәниәткә нык якын кешеләрбез. Минең үҙемдә шундай оештыру һәләте бар бит инде, шуның өчен бүгенге көндә авылдарда мәдәни усакты дөрләтеп, эшләп йөреп ятабыз. Күрүмсәһеҙҙең түшегеҙҙә медаль бар, милләт әсәһе медалы. Ул нимә өсөн бирелде һеҙгә? Үҙебезнең шул эшләгән эштәребеҙгә баһа итеп биргәндәрҙер тием инде. Ни өсөн дигәндә, Нинди номинацияла һеҙ еңеүсе мин булды? ҡатын-ҡыҙ мәҙәниәт дигән номинациялы алдым. Мәҙәниәт осағында беҙ эш эшләһәк тә, беҙ бөгөнгө көндә ҡатын-ҡыҙҙар ағзалары, ағинәйҙәр менән берлектә бик күп саралар үткәрәбеҙ. Сараларда минең төп маҡсатым, әлбиттә, үҙебеҙҙең башҡорт халҡына ғына хас булған ғөрөф-ғәҙәттәрҙе һаҡлау һәм аны артабанда дауам итеп, киләсәк быуынға тапшырыу минең төп маҡсатым. Шуның өсөн дә бүгенге көндә ауылдарда халыҡты күтәреп, берҙәмләштереп, дөйөмләштереп, ни өсөн тигәндә, хәҙер бит инде һәр кем үҙенең нимәһенә бикләнеп бөттө лә, эсенә бикләнеп бөттө лә, ауырыу килеп сыҡтығас та бикләнеп бөттөк тә ҡуйҙыҡ. Шуның өсөн төп нигеҙҙә бүгенге көндә ауылдарҙың йәшәйешен сағылдырған, уны күрһәтә белгән, әлбиттә, мәҙәниәт усағында эшләгән ҡатын-ҡыҙҙарҙыр тип. Шуның өсөн мин бар көсөмдө, бар хәлемсә ауылдарда мәҙәни усаҡты тергеҙеп, күрһәтеп, төрлө сараларҙы үткәрергә тырышабыҙ инде. Рәхмәт, Идея ханым. Афарин, алҡышлайбыҙ. Шәүрә ханым. Ҡатын-ҡыҙ милләт әсәһе беҙҙең республикала быйыл 5-нче тапҡырға үткәрелде. Был Гөлнур Ҡолһарина Галинуровнаның проекты һәм бына үткән йыл 4-нче йылында мин дә ошо наградаға лайыҡ булдым. Һәр ваҡытта халыҡ араһында йөрөп, халыҡ менән бергәләп, бәләкәй йортҡа ни кәрәк, ҙур йортҡа ла шул кәрәк тигән һымаҡ, ауыл советы, район күләмендә һәм республика күләмендә бик күп сараларҙа ҡатнашып, халыҡты бергәләп шунда әйҙләп, күп сараларға үҙең башлап әйҙәүсе булып, бына шулайтып үҙебеҙҙең яҡтарҙа күп үтә инде саралар. Нинди сараларда? Бына нимәнән әйтергә була? Мәктәпкәсә балалар баҡсаларында, мәктәптәрҙә һәм милләт әсәһе ул үҙенең абруйы менән балаларға киләсәккә тормошто һөйләп, кеше үҙе нисек тоторға тейеш, ул нисек итеп киләсәктә үҙенең районы өсөн, үҙенең ауыл өсөн ниндәй ҙур эш эшләй ала, шунда ул үҙе белән бергә эйәртергә тейеш. Ауыл ветерандар советы, ҡатын-ҡыҙҙар ойошмаһы, ағинәйҙәр, өләсәйҙәр, олатайҙар менән бергә ҙур эштәр башҡарылып, ошо эштәргә әгәр ҙә һин йәлеп итеп, айыҡ тормошҡа йәлеп итә алһаң, тимәк, һин үҙеңдең районыңа, республикаңа ниндәйҙер өлөш индергәнең тип һанайым. Һәм ул беҙҙә Әбйәлил районында бик күп саралар үтә, түңәрәктәр бик күп эшләйҙәр, ярыштар ойошторола, көрәш алға киткән беҙҙә. Бихисап инде һанап китһәң, бына ошонда беҙ ҡатын-ҡыҙҙарға бергәләшеп, үҙебеҙ йыйылып, үҙебеҙгә план ҡабул итеп, бына шулай итеп йәшәйбеҙ. Мәсеттәр төҙөлә, мәсеттәргә ниндәйҙер ярҙамдар кәрәк булһа, беҙ тағы ла шуны йыйылышып, һөйләшәбеҙ. Ҡайҙа ниндәйҙер ярҙам күрһәтә алабыҙ икән, тимәк, беҙ тағы ла бер аҙым алға барған булабыҙ. Бына шулай итеп, киләсәктә лә бөтәбеҙ бергәләп, ошо тормоштоң ҡыйын яҡтарына бирешмәй, үҙебеҙ эргәһенә айыҡ аҡыллы, тырыш кешеләрҙе туплап, тағы ла матур итеп йәшәһәк, ҡыйын була миңә. Әйҙәгеҙ шулай итәйек. Һәр ваҡытта ла алға. Рәхмәт, алға. Зөлфирә ханым. Мин мәҙәниәт хеҙмәткәре булып, культ организатор булып эшләйем инде. Исҡаҡ ауылында культ организатор булһам, Баранғолда үҙемдең кейеҙ йорто етәксеһе булып эшләйем.
шул осорда ары ук кына күргәзмәләр менән Мәскәүдә, Петербургта, Свердловский, Казань кеүек калаларда күргәзмәләр оештырып урындар алдык инде. Күп кенә балаларга, мәктәпкәчә балаларга мастер-класстар үткәреп, улар менән шул киез басу, төрле сувенирдар эшләүгә өйрәтәм инде. Укучылар Бораңгыл авылы мәктәбенең бөтә класс балалары йөрөй минең түңәрәктәргә. Улар менән шул ук һүрәттәр эшләргә өйрәнәбез, киез басырга өйрәнәбез. Студенттар килә Стәрлетамак калаһын университетынан, Өфөнән, Петербургтан, шул ук Мәскәүдән художниктар килә бит инде, рәссамдар килә. Улар безгә үзләренең булган белемдәрен өйрәтә. Без үзебезнең белгән киез басу серләрен өйрәтәбез. Рәхмәт. Рафиза ханым, һеҙгә күсәйек, һеҙ ниндәй эшләр эшләйһегеҙ? Мин Ташбат авылы буйынса Агниядә итәксеһе. Хәҙер 5 йыл инде селтәр тегү түңәрәгендә итәкләйем. Ҡумыслар ансамблендә итәксемен. Шаяҡ беҙҙең ҡумыслар. Хазина түңәрәге эшләп киләлә. Шуның был селтәрҙе тегергә һәр ваҡыт уйлай торғайным инде. Боронғо эште нисек кенә дауам итергә икән дип. Өфөгә килһәм, Гөлнә Баймырзинаның түңәрәгенә барып күреп, шунда өйрәнеп ҡайттым да тотондом инде эшләргә инде. Авылда 5-30 кешегә өйрәттем тегергә. Түңәрәгебез бар. Шулай ук Шәҗәрә байрамында 7-нче елда районда үткән 1-нче тапкыр Шәҗәрә байрамында 2-нче урында уланым. Шәҗәрәләр менән сыгып, 4-нче межрегиональный була инде. Себайда үткән селтәр конкурсында гран-при, Ҡоролтайҙан шул селтәрҙе буйынса гран-при алып ҡайттым. Шуның ауылдарда, районда үткән инвест һаван туйҙары, былай һаван туйҙарда һәр ваҡыт шул ҡатнашам инде. Был селтәрҙәр һеҙҙекеме? Был селтәрҙәр минеке. Өйдә шәхси музейым бар. Атайым әсәйемдән ҡалған бик ныҡ күп боронға әйберҙәр булғас, аларҙы туҙҙырыуы еңел, булдырыуы нимә тип әйтеп, мин уларҙы һаҡлап, хәҙер үҙемдә өйөмдә музей астым инде. Шул музейҙә 100 йылдыҡ һандыҡ һаҡлана. Ул һандыҡ өләсәйем Латайым Мәккәгә барғанда юлдан алып ҡайтҡан. Ул һандыҡтың әле миндә аттығы тиҙәрендә, өҫкөһө ул Ҡаҙағстанда ҡалдырып киткән китаптары менән. Шул әлеге көндә әлеге онлайн менән әҙерәк эшләнек. Онлайндарда ебәрҙек, Тамға конкурсында ҡатнаштым. Унан грамота бирҙеләр инде. Шулай бына ғүмерем буйына үҙем кеше дауалау менән шөғөлләнәм. 40 йылдан ашу инде. Килгән кешеләргә хәлдән килгәнсә ярдәм итеп киләм. Әлеге конкурста миңә номинация булды. Милләт әсәһенә барып итергә миңә эшләргә. Номинация алдым. Үҙ эшенең оттаһы дигән номинация буйынса 1-нче урынға сыҡтым инде. Бик мәслихәт. Рәхмәт һеҙгә, Әбйәлилдәр. Һеҙҙең менән танышып, яҡындан танышып үттек, эшегеҙ менән таныштык. Хәҙер мәрәйҙәрҙе һанайыҡ. Кем күп мейҙе икән 1-нче турҙан һуң. Әбйәлилдәр, һеҙҙән башлайбыҙ. Тәңкәләр нисәү икән? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Афарин! 9 көмөш тәңкә. Ишембайҙарҙыҡы күпме икән? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Афарин, Ишембайҙар! Бер аҙ ҡалышып барағыҙ, шулай да беҙҙә алда 2-нсе тур бар, унда иһә бер һорауға яуап ҡайтарып, дөрөҫ яуап ҡайтарып, 3 мәрәй алырға мөмкин. Ҡалышмайбыҙ, бирешмәйбеҙ. Беҙҙе ҡарап барығыҙ, тәнәфестән һуң йәнә студияла осрашырбыҙ. Фабрика «Серафимовская пушинка» предлагает широкий ассортимент перопуховых изделий. Одеяла, подушки, перины, верхние одежды для взрослых и детей. Принимаем перопуховое сырье. Продукция представлена в торговом центре «Башкирия» Lifestyle Center. Башҡорт энциклопедияһы ғилми нәшриәте Башҡорт энциклопедияһының 7 томлығын русса, башҡортса һүҙлектәр һәм башҡа популяр ғилми баҫмаларҙы һатыуҙа тәҡдим итә. Өлкән әҙиптәр һәм әҙәбиәткә яңы аяҡ баҫыусылар иғтибарына. Нәшриәт тиҙ арала ижадығыҙ тупланған, һеҙ теләгән форматтағы китапты баҫтырырға ярҙам итер. Белешмә өсөн телефон 251-02-27. Беҙҙең адрес Өфө ҡалаһы, Революция урамы 55-нсе йорт. Хөрмәтле тамашасылар, һеҙ алтын тирмә тапшырыуын ҡарайһығыҙ. Бөгөн беҙҙә ҡунаҡта
Башкортостан милләт әсәһе конкурсында катнашучылар һәм оештыручылар, әбиелилдәр һәм ишембайдар. Тагы бер дәйдәгез бер-беребезне сәламләйек. Ишембайдар, һездән башлайык. Нинди темага тукталабыз? Мәдәнияттән шунда ук башлайбыз. Әлбәттә, өсмәрәйлек һорау шулай бит. Милләт әсәһе, республиканың тәүге итәкчесе Харис Ямагуловтың апаһы Рабига Кушаева менән дәүләт һәм йәмәгать эшмәкәре Хафиз Кушаевтың 2 балаһы була. Ата-әсә юк ителгәс, Динә менән Ирек балалар йортына тапшырыла. Иректең артабанғы язмышы билдәһеҙ, Таңһылыу Динә Кушаева кем булып китә? Мынау фотоһында күрдек. Балерина. Балерина. Варианттарда бар. Рәссам, язучы, балерина, музыкант һәм һеҙ хаҡлы, дөп-дөрөҫ. Ул балерина булып китә. РСФСР-ның атҡаҙанған балерина, Пермь опера һәм балет театры солисы. Мына уның фотоһы. Таңһылыу Динә Кушаева. Афарин, һеҙгә өсмәрәй. Рабиға Кушаеваны әлбиттә беләбеҙ инде, сөнки уның исемендәге медал. Шулай бит. Мәдәнияткә яҡын халыҡ ижады инде. Халыҡ ижады. Ҡатын кеше йөклө сағында нимә күрһә, ҡыҙ бала тыуа тип юрағандар. Варианттар. Ҡырға. Мунсаҡ йәсәғәт, оҙон сәс толомы, итек кейһә йәки сыбыртҡы бысаҡ. Мунсаҡ. Мунсаҡ һәм һеҙ хаҡлы ысынлап та. Мунсаҡ йәсәғәт күрһә, ҡыҙ бала тыуа имеш. Афарин, өсмәрәй һеҙгә. Ишембайҙар, һеҙ ниндәй вариант? Әйҙә тарих булһын. Тарих. Ерәнсә сәсәндең үҙенән күпкә олораҡ аҡылына, зирәклегенә күрә халыҡ ихтирамын яулаған ҡатын ырыу башлығы. Бәндәбикә. Бәндәбикә, әлбиттә, дөп-дөрөҫ. Ерәнсә сәсән ҡатынын тыңламай, ҡаҙаҡтарға яу менән бара, тотҡонлоҡҡа төшкәс, ҡаҙаҡтар уның Бәндәбикәнең ире белгәс кире ҡайтарып ебәрә. Мына ниндәй хәтәр шәп ҡатын тип булған Бәндәбикә һеҙгә өсмәрәй абруйлы шундай ҡатындарыбыҙҙың береһе булған. Әбиәлилдәр, ниндәй темаға туҡталабыҙ? Тәбиғәтте һайлайбыҙ. Тәбиғәтте һайлайбыҙ. Урыҫ сәйәхәтселәре билдәләүенсә, 12-нсе быуатта бигерәктә ҡайһы үҫемлек һуғып иләп кейем тегеү өсөн халҡыбыҙҙа киң ҡулланылған? Варианттар бар. Киндер, кесерткән, мамыҡ һәм етен бар. Етен. Вариантта һәм һеҙҙең Киндер. Киндер. Һәм һеҙҙең яуап ҡыҙғанысҡа ҡаршы дөрөҫ түгел. Кесерткән булған. Шулай итеп кесерткән, унан һуң ғына киндер килә һәм етен. Әҙәбиәткә бәйле һорау. Ул тыуҙырған һындар балсығының һәр йомарламы тиерлек минең ҡулдар аша үтте. Рәссам менән тормош көтөү яҙыусы ижадына үҙенсәлектәрен бирмәй ҡалмай. Һәйкәл тураһында баллада, мәңгелек моң хикәйәләре ошо бәйләнеш тыуҙырған емештәр тип яҙып ҡалдырған. Кем һуң ул? Кемдең һүҙҙәре? Варианттар: Зәйнәб Биишева, Таңсулпан Ғарипова, Гөлсирә Ғиззәтуллина йәки Рәсимә Ураҡсина. Таңсулпан. Һәм һеҙҙең вариант, әйҙәгеҙ бергәләшеп уйлашып әйтәйек. Гөлсирә Ғиззәтуллина. Мин Таңсулпан тип. Һеҙ Таңсулпан, һеҙ Гөлсирә, бер теүәл яуапҡа ҡайтайыҡ әле. Әйҙә, Таңсулпан була. Булһынмы? Таңсулпан Ғарипова. Дөрөҫ! Ысынлап та Таңсулпан Ғарипованың тормош иптәше билдәле скульптор Хәйҙәр Ғарипов. Һеҙ белә инегеҙме? Хәйҙәр Ғарипов скульптор. Һәм һеҙгә өсмәрәй. Әйҙәгеҙ, әбиәлилдәр, һеҙгә. Өфө минең баш ҡаламды. Өфө минең баш ҡалам. Башҡорт дворяны Арыҫланғәле Солтановтың ҡатыны Мәрйәм Акчурина Солтанова бағыусылыҡ менән шөғөлләнгән. Мәрйәм Солтанова атаһы бай сауҙагәр, меценат бүләк иткән өйҙә нимә астырған булған икән. Мына ошо өйҙә фотола күргән. Варианттар: музей, етем ҡыҙҙар өсөн приют, мусулман дамалары комитеты йәки мәҙрәсә. Етем ҡыҙҙар өсөн приют. Һәм дөрөҫ, әлбиттә, етем ҡыҙҙар өсөн приют астырған булғандар бында. Өсмәрәй. Ишембайҙар, һеҙгә спорт. Рәсәйҙәге шашкасы ҡатын-ҡыҙҙар араһында берҙән-бер донъя чемпионы Тамара Тынһыҡҡужинаны был мәртәбәле титулға нисә тапҡыр лайыҡ була? Тамара Тынһыҡҡужина нисә тапҡыр донъя чемпионы була? 3, 6, 5 йәки 4. Берҙән-бер донъя чемпионы Рәсәйҙә, име? Ишембай ҡыҙы, ысынлап та, Ишембай спорт мәктәбе тәрбиәләнеүсеһе. 6. Дөрөҫ, 6 тапҡыр донъя чемпионы Тамара Тынһыҡҡужина. Өсмәрәй, һеҙҙеке. Әбиәлдәр, һеҙгә фән ҡала инде. Фәнгә бәйле шундай һорау. Зәңгәр экрандар аша Сирек Быуат, сәләмәтлек тапшырыуын алып барған медицина фәндәре докторы
атаклы табип Фәнүзә Нәдершина, Мәхмүзә Гайнуллина, Фирдәүс Хисамиддинова, Дина Талхина. Мына ул табип катын-кыз. Телевидениела сәламәтлек тапшыруын алып бара. Бында кемеһе табибә, кемеһе язучы, кемеһе галимә Фәнүзә Нәдершина. дип уйлайһығыҙ. Сәламәтлек булғас, был медицина фәндәре Мәхмүзә Гайнуллина иде. һәм дөрөҫ, әлбиттә, Мәхмүзә Гайнуллина. Өфө хеҙмәт медицинаһы һәм кеше экологияһы ғилми тикшеренеү институтының баш табибы, медицина фәндәре докторы, Башҡортостанның Рәсәйҙең атҡаҙанған табибы. Һәм уның берҙән-бер улы Рәсүл шулай уҡ табип. Афарин, һеҙгә 3 мәрәй. Шулай итеп, икенсе турҙа ла бөтә һорауҙарға яуап бирҙек. Әйҙәгеҙ, Ишембайҙар, һеҙҙең менән аралашып алайыҡ. Һеҙ дә үҙегеҙҙең эшегеҙ тураһында беҙҙең тамашасыларға таныштырып китегеҙ. Быйылғы йылда беҙҙең ҡала һәм райондан ошо конкурста ҡатнашырға 19 ҡатын-ҡыҙ теләк белдерҙе. Улар араһында мәғариф хеҙмәткәрҙәре, мәҙәниәт алдынғылары, эшҡыуарҙар, күп балалы әсәйҙәр, шулай уҡ актив, әүҙем рәүештә йәмғиәт эштәрендә ҡатнашҡан ҡатын-ҡыҙҙар булды. Әйтергә кәрәк, уларның барыһы ла бик ныҡ лайыҡлы ине, ләкин беҙ иң-иңдәрен һайлап, беҙ бергә ҡатын-ҡыҙҙар советы, улар тураһында видео яҙмалар эшләнек, социаль селтәрҙәргә урынлаштырҙык һәм ысынлап та был кандидатуралар менән яңғылышмаған икәнлеге районыбыҙ, ҡалабыҙ ғына түгел, бөтөн республика белде. Бында әйтәһе килә, был ҡатын-ҡыҙҙар иң беренсе сиратта өлгөлө әсәйҙәр, йәмғиәт тормошонда актив ҡатнашыусылар, ауыр хәлдә ҡалған ғаиләләргә һәр ваҡыт ярҙам итеп хәйриә акцияларында ҡатнашыусы ҡатын-ҡыҙҙар һәм ғөмүмән алғанда уларҙың һәр береһе үҙ эшенең фанаты тип әйтергә була. Моғайын да улар үҙҙәре менән яҡындан таныштырырҙар. Әйҙәгеҙ, Мәрйәм Ғәзрахман ҡыҙы. Мин әйттем бит инде, мин Маҡар ауылынан тип, үҙем тураһында әҙерәк кенә аңлатып китәһе килә. Бынан 23 йыл элек, 60 йәшемде тутырғас, минең гел генә хыялымды тормошҡа ашырырға мөмкинселек булмай, ауылыма ҡайтып, музыка мәктәбе асырға өлгәшһәм ине. Үҙебеҙҙең ауылыбыҙҙың халҡының балаларына үҙем булған белемдәремде бирә алһам ине тип хыяллана инем. Аллаға шөкөр, сәнғәт мәктәбенең филиалын астырырға өлгәштем. Асқан ваҡытта, үҙегеҙ беләһегеҙ, кластар да юҡ, китаптар да юҡ, уҡытыусылар да юҡ, инструменттар да юҡ, бер нәмә лә юҡ. Был август аҙағы ине, но Аллаға шөкөр, ярҙам итеүселәр булдылар, спонсорлар таба алып, инструментлар алып, кластарда бирҙеләр класс, шундай фанир менән стена, фанир ишек, шундай класс, иң ситтәге класс, һыуыҡ класс. Шулай булһа ла, беҙ күмәкләшеп, ярҙам итеүселәр улым арҡаһында инде астырып, Аллаға шөкөр, класслар хәҙер тора-бара 60 бала уҡырға алдыҡ. Уҡытыусыларында таптым. Шулай торып, уҡыта, мына йылдар үтә, хәҙер үҙебеҙ уҡытҡан уҡыусылар, музыкальный училище, школаны бөтөп, Маҡарда училище бөтөп, академияны бөткәне лә бар, үҙемдең уҡыусылар хәҙер уҡытыусы булып ҡайттылар, үҙемдең Маҡар ауылына. Ҡатын-ҡыҙ милләт әсәһе конкурста ошондай сарала миңә ҙур бүләк бергәстәр, медаль бергәстәр, мин уйланып ултырдым. Был милләт, ҡатын-ҡыҙ милләт әсәһе булыу, ул берҙән бик ҙур бурыс беҙгә йөкмәтелде. Һәм икенсе яҡлап ҡараһаҡ, ул беҙҙең ғорурлығыбыҙ, һәм беҙгә ул бүләктә. Беҙ ана шул ҡатын-ҡыҙ милләт әсәһенең исемен беҙ шул тиклем ғорурлыҡ менән тырышып, тағы ла халҡыбыҙға хеҙмәт итеү өсөн йәшәргә тейешбеҙ дип уйлайым. Сөнки әсәй, мына мин әсәй ҙә, өләсәй ҙә, ҡарт өләсәй ҙә. Мин ошо сарала булған ваҡытта иҫем хушым китте. Шул тиклем залда ултыралар, ҡатын-ҡыҙҙар, аларҙың араһында кем генә юҡ. Бөтә фән эшмәкәрҙәре, сәнғәт кешеләре, мәҙәниәт кешеләре, шунан һуң мәғариф кешеләре, эшҡыуарҙар, һәр береһе алдынғылар, аларға ҡарап, мин һоҡланып ултырҙым. Үҙе бер ҙур ғорурлыҡ, что беҙҙең
Республикабызда шул тиклем безнең алдынгы башкорт хатын-кызларыбыз күплегенә. Шуның кадерен белеп кенә яшәргә, эшләргә кирәк. Ишембайдагы бетә булган условияларга квартирамда калдырып, бәләкәй генә әниләрнең, үзебез туган, бәләкәй өйгә кайтып, менә шунда бер хәбәр кышка табан килһәк, онда бүрәнәләрдә моны хатлы карлар, улым менән иптәше килделәр. Күзгә табан. Хәзер килеп керделәр дә, улар утын якка гылый. Утын һунһа, һавый битендә. Улым әйтә инде, әни юк. Тордык, кейін все оставляем, алып кайтам. Шуннан мин әйтәм, мин нимә генә булһа ла, шул тиклем аны бөтә көчемдә алып ошо музыка мәктәбен астыргас, хәзер мин әйтәм, мин ошонда калам, нишәһендә. Шул бер яйда дөнья алып бирде, уже мин туганнарда кунып йөрдем бер елды. Шулай дип менә тырышкан, тышка кадак каккан. Мин үзем генә түгел инде, авыл халкына минең рәхмәтлемен, алар мине бары күтәреп сыктылар, миңа ярдәм иттеләр, бергәләшеп эшләйбез. Менә шулай. Мәрьям ханым, әлегә һез хаклы ялда булуга карамастан эшләйһегез. Әле эшләп йөрим әле. Сынлап та хаклангыз хатын-кыз, һез 200 яшәгәдә шундый зур уңышлар белән каршылайһыгыз. Әлбәттә, безгә барыбызга ла үлгә шулай бит, әйдәгез алкышлар. Нәсимә ханым, һез таныштырып киттегез үзегезнең эшләрегез менән. Мин Өткөл авыл хакимиятендә 30 елга якын эшләнем. Бердәм Рәсәй партияһынан лидер нация булдым. Бұл исем менән бик нык горурланам. Без эшләгән дәврдә бик күп эшләр эшләнде. Айык авыл конкурсында катнаштык, еңүче булдык, еңдек инде. Иң матур авылда катнаштык. Безнең авыл шул хәтле әүзем һәр вакытта ла күтәреп алалар. Һәрбер сарала бик нык актив катнашалар. Реаль эшләр буенча бик күп эшләр эшләнде. Аднай клубының башын яптык, Уразбай мәктәбендә садик астык. Әлеге вакытта Ишембай шатлык базарында директор урынбасары булып эшләйм. Шул ук сараларда дәвам итәбез, төрле эшләр эшләйбез. Ошо исемгә мине поддержать иткән авылдашларыма, райондашларга, дусларга бик зур рәхмәтемне иткәрәм. Мин уйламагайным да шулай килеп чыгыр дип, улар мине шул хәтле эшемдә баһаланылар. Зур рәхмәтемне иткәрәм килә. Рәхмәт сезгә. Нәсимә Гайса кызы ул әлеге көндә лә бик нык әүзем итеп хәйриялек акцияларында катнаша. Авыр хәлдә калган нинди генә гаилә булмаһын, пожар, янгын сыга бит инде. Шул гаиләләргә ярдәм оештыруды ул үзенең авыл хакимиятендә генә түгел, барлык район буенча сыгып китә. Инвалид балалар менән мероприятиялар үткәргән сакта уның ярдәмен тоябыз. Әлбәттә, был эштә лә әйтергә кирәк. Һәм без әңгәмәбезне дәвам итәбез. Әйдәгез, Фәүзия ханым, һез һөйләп китегез. Үтегез турында. Мин быел хатын-кыз милләт әсәһе бәйгесендә катнашып, олы яшьтәге җәмәгатьче номинациясын алдым. 30 елдан артык мин үзем эш алып барам, үзебезнең Исмакай авылында. Килен булып төштем дә мин анда таш булып баттым. Без 2001 елны магазин ачтык. Магазин ачтык ни өчен? Шушы үзебезнең халкыбызга, үзебезнең яшәгән урыныбызга, авылыбызга ярдәм итик дип. Без инде бик күп йолалар тергездек. Безнең клубыбыз юк, социаль центрыбызда юк. Бүтән репетицияларны үткәрдек тәүге мәлләрдә. Өйдә залыбыз зур, 22 бала сыя бит инде. Шул балалар белән төрле йолаларны тергезеп, сценарийларны мин үзем язам. Агынәйләрнең хәрәкәте барлыкка килгәч 2014 елда инде агынәйләр оешмасын оештырдык. Һәр вакытта да иң беренче булып нәрсә ишетәбез, тизенә мин оештырам да бит инде, чыгып китәбез авыллар буенча инде, яисә үзебездә кунакларны каршы алабыз. 12 елны Исмакай инилары фольклор коллективын оештырдым, үзем мин җитәкчесемен. Һәм бит инде хатын-кызлар оешмасының җитәкчесемен. Бик күп авылларда, микрорайоннарда чыгыш ясадык. Шәһәрләргә чыгып киттек инде, бик дипломнар, гран-прилар алдык, хатта шушы оештырып инде. Хатын-кызларыбыз бик нык әүзем, менә агынәйләрем Исмакай инилары фольклор коллективы инде бик матур йырлайлар. Алып барган вакытта бит инде
бакча кирәк, балаларны шәһәргә апарам дисәң, юлыңа түләргә кирәк. Бөтенсендә ничә еллар буена, 15 ел магазин тоттык, 15 ел буена базымсылык иттек без үзебезнең кесәбездән. Минем ирем риза булды, һәм шулай итеп Исмакай барлык яктан да күтәрелде. Барлык эшләгән эшләрне шушылай Женсовет микрорайон Исмакай дигән китапны 2020 елында мин чыгардым. Рәхмәт, шул. Афарин тәйргә генә кала. Хөрмәтле тамашачылар, тәнәфескә туктагандан һуң кем еңеүсе икәнен белербез, сөнки без мәрәйдәрдә һанаясакбыз. Безнең менән бергә калыгыз. Компания «Башкирский гусь» предлагает мясо гусиное, вяленые и копченые деликатесы. Принимаем перопуховое сырье. Продукция представлена на центральном рынке по адресу город Уфа, улица Цурюпы, 97 и в торговом центре «Башкирия Лайфстайл». Базар номер 1 по адресу город Уфа, улица Менделеева, 205А, а также на сайте bashguсь.ru. Шулай итеп, хөрмәтле уенчылар, икенче турда тупланган мәрәйдәрне исәпләргә вакыт йетте. Әйдәгез, әбиелдәр, һездән башлайык. Һездәге күпме булды икән дөйем? 1, 2, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Афарин! 18 мәрәй йыдылар. Һәм Ишембайдардыкы. 1, 2, 3, 15, 16, 17, 18 һәм 19. Ни бары бер мәрәйгә генә узды Ишембайдар, шулай да әбиелдәр бер дә борсылырга урын юк, сөнки безнең багышларыбыз барыгызга ла бүләктәр әзерләгән. Әйдәгез, мин уларда атап китәем. Серафимский каз мамыгы фабрикаһынан менә шундый йомшак, матур мендәр. Башкорт энциклопедияһы гыйльми нәшриятеннән китаптар. Зәйнәп Биишева исемендәге нәшрияттән китаптар. Макар урман хуҗалыгынан шифалы Боланут сәе. Юлдаш радиоһынан аудиоентык һәм китаптар булар. Барыһы ла һезгә хөрмәтле уенчыларыбыз. Хәзер иһә бер-беребезгә теләктәрдә әйтәйек, алып килгән бүләкләрегезне лә тапшырырга мөмкин. Хөрмәтле Ишембайдар, бүген без алтын тирмәлә һезнең белән очрашуыбызга шул тикле шатбыз. Катын-кыз милләт әсәһенең зур йыйынын үткәрәбез. Ул үтәсәк Рыскужа авылында. Көтәбез һезне. Бына инде безнең бындагы бүләктәр үзебезнең милли ашы була, корот, кызыл эремсек, юаса. Бұныһы біз күлдер һәм йылқысылық иленән килгән әбиелдер, бұна һезгә бездән ошу картиналар. Ихлас күңелдән котлайбыз, безнең барыгызга саулык теләйбез, киләсе елда ла безнең милләт әсәләребез күбрәк булган, күбрәк итеп эштәр эшләйек. Үзебезнең районыбызны күтәрүгә, республикабызны күтәрүгә әйдәгез күмәкләп тос өлешендерәйек. Афарин. Кадерле Биялил кыздары, бүген без дә шундый һылыу, уңган, уңышлы Биялилдең милләт әсәләре менән танышуыбызга сикһез шатбыз. Без һезгә үзебездән бүләк итеп бай тарихлы Ишембай калаһының, илебезгә нефть биргән Ишембай калаһының энциклопедияһын бүләк итәбез. Һәм әлбиттә үзебездә шулай ук матур сараларга көтеп калабыз. Һезнең менә барыгызга ла Урал батыр эпосын бүләк итәм һәр катнашучыга. Бик абруйлы бүләк. Мин бүген менә Әбиялил хатын-кызларына, Исмакай хатын-кызларының эшләгән эшләренең китабын бүләк итәсем килә. Һәм барыгызга да гаилә иминлеге телисем килә. Әсәй атай бәхете, өләсәй олатай бәхете телисем килә. Һәм бик зур куанычлар алдағы көннәрдә безне көтеп торсын. Афарин, зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле уенчылар, шулай итеп без бүгенге алтын тирмә тапшыруын йомгаклайбыз. Һезгә уңыштар теләп калабыз. Телевизор караучыларга киләсе очрашканга тиклем һау булыгыз дип әйтәбез.